Déirí bacáirte is me Shinéad na Cailín a bhí me gobar ag Chultúrlann me galamó féic mar ifigach idir his óige agus sinniu tá mé seo le Nuala Ní Néill a tá muidir chur faoi aglah so Déir etanú le dé martá? Go mai Shinéad. Das bilí le. So an miste just le bhí táseach amach get a bag a ráda tíon tú héanana chur naithne? Is me Nuala Ní Néill is agstúir agus scríbneoir mé agus tá bliantí catchogam sa Chultúrlann a Johnny obair tan taudeara gom ruin an eisbrí sin agam. Cánta. So ar bhhail le get a bag a inistún faoin buinte tógad leis an Chultúrlann? Well, bhí me siad sa darna bhliain de College de first nó manscoil firste mar bhí aim ar hís na leitheanta sin agus bhí mé ar scolann seo so nuair bhí muid Golden Dramaíocht agus bhí rain Dramaíocht agin bhead muid thus san Arklan sa sean Arklan a bhí san Ailir agus just te cefhní ínta thugam de a bheith cenal golsús an sin agus ag deanú rain Dramaíocht agus ag scríóradí an bhí muid ínta thuginn dar bhain céan dorn sna leitheanta sin agus thug sé sin an cenal codú doing ar drama héana scríú agus a comú so I suppose cenal thug sin sprictú de slíomhacha a maihan sin. Sin gáandar fad so fuir tú sppraige ón na muintre? So bhí tú cóóg sin agus tú? Well, an céad rain Dramaíocht a bhí mé cuaig bliain déis bhí mé chunaí teach móamó agus achan maidín sathar an dúirtí grú bariach foniu agam so chuirtí rain Dramaíocht mé hála Trenchhouse so bhí mé gáil de rain na Dramaíocht óna bhí mé bag buide agus is cehann am nuair bhí mé thart fa cuaig na sé gach móamí mé heag the Arts Theatre a bhí Lárna Ceithreach agus thuúmaid le harc ar Hansel and Gretel agus nuair Jimmy an Loch d'éisteachta thuúmaid síos agus seaas mo dear an ardan agus te cefna agam a bheith arc amath ar an arclan ar na si hanna le agus na soltí agus is cehann am nuair bhí mé cuaig na sé bliain déis múnú sin an idir bhaith am anú nuair a fás mé éis. Sin gáandar fad? No, cefhní ar mara. No, drama tú sin é go dúach. Ach gáandar fad so cenal inis tú an ceis sin, but bhí tú a gcónaí gur a bheith antóir den ní riú ar bíad a héal híl tú nó beidir nach dean hí mé rud an aileon tú? I suppose tan tá agam fásta so bhí blian nó gá an agus bhí meid smúnú le bheith mad léadúir mar post Argid. But yeah, so bhí nuair bhí mé déagúir bhí smúine agam fa sin but bhí mé rang in a Dramaíocht agus méid fásan níos an then nuair bhí mé seach mbliain déag déis hui mé héan agus Carlam Anya fáinne éisteach bhí stiag deanú scanan dar bhainnim Titanic Town in Iarthar firste agus bhí siad ar lurig extras so hui an bartungín agus seaasmuidir bóthar na cair go bána tíh muide an tech agus hui muidir staff bhainne éisteach agus dúirtim ban a bhí curfa éisteach mé narú cuma intach arna thum agus dúir mé ar hí céan cuma bhí arm agus dúirtí grú cuma cenal Spáine thum agus grú agus súla glasa ag airna. So Jimmy muid and couple of ladder gun chur muintir drama scarcharm agus dúirtí grú ar hí bartún rang a chur fáinne éisteach don scanan segus dúirt me se. Bhí mé an hana féin, níl siidir leir teidir leir duine bru dúirtí éist. Ní bhé gol ag rang Frankie sin lá sin, ag amen. So Jimmy me heag an éisteach agus nuair fuair mé arás Nuala chuir siad scarcharm agus tíir siad arm an príú páirt sa scanan na ghlacu. So Jimmy mé lom go London fáinne seachtain agus bhí sin gohinnta agus cónaí tú sin ná haon? Well, Coney very loosely bhí muid an ostan agus bogú hart na hat agus bhí móamí lomar fé ga cheachtain fásta but yeah bhí mé London ar fé seachtain so it was amazing agus tú seachteag like omlin sealed a brilliant arrogant ditch class so sin an slé bha dúin han ben wall agus dúirt mé le móamí tá mé géir fé ma agstúir an dúirt mamí no not a chance so hu mé ar take agus an mé má ard level tíh siad blian amhain sá hanig an scanan amach an then ar hanig an scanan amach Jimmy mé lom go bailí léo agus coní men sin ar fé blian go lei a Golden Eistracht fásta so crack a bhí an and then like ag an am cearna bhí sé delí a bheith Eistracht agus de císaig so bhí mé gopur mar frastalí agus ag gopur a mar in a fásta so an airgid a conneol?
agus cumú drama agus ag scríú agus bhí sin na leihananta rih le TikTok agus ní hoci le milliún ponta dheanú ag deanú drama agus scríb tú. Bhí mé macóí le burt far agus bhí barteachas DJs a bhí antú, so bhí sé cruthe duine bhain bhí sé na gáilda céim scannaíocht agus bhí me gúnaí comú agus ag scríú agus deanú ruí mar sin, so bhí sin níta. So sin cinneal nuair hosí tú ag scríú nuair bhí tú a cónaí lena daoine cruthe sin? Well, níor scríb mé ruidir bís na leihananta sin a heispa méid a ggur bí. I suppose cean ruí, bhí suirlaíocht a gúnaí agam agus bhí má bhhaíonnta takeúil agus dúirte se scríb sí siad agus bhí dum ruí go ruidir bí a chubúí orm na bhí mé gúnaí scríú le Dante agus ruínar bhí mé óg níor heispa méid a ggur bí, but mó mór stuff a gháí snéir. Was de tíon go páirtanta? Galantar just bhain mé soltas agus suppose bhí an tair agam a gúnaí nuair fir mé post eile nó bhí couple blion catch agam ag gáilda a bheith marúnaí san Chultúrlann idir post neistracht agus bhí mé sa civil service ar fé couple blion fásta deanú sin ar bhí me géirí tethe ceannacht, but ag an am cearna a gcónaí le cinnal het mé ag deanú eistracht. Na rudí cruthe sin? So am ró foiinte an deit nuair dúirt si tú rud an scrífa agad si cuicníthe agus bhí tú géirí ar rint leis an dóin? Bhí smuoine agam so debrí mé le mé Andrews le Abbabú, bhí sin cean na céad postna professionanta in ngealaigh a bhí agam nuair bhí mé hart féthe trína féthe cethir agus suirlaíocht is baningta hí méire agus bhí an tuid agam fásta mar bhí sé seo agam a rangi héan, bhí sé múntúir agam a rangi héan, so tá aithne agam ón bhí mé bag buide, but bhí sé scríú dramí fahanne páiste agus bhí smuoinú agam darhaim cíh agus Chultúrlann bhainthe agus flé mé le breid agus Carianna an aislín óge agus dúirte bheith semach go sna smuintíthe, so bhí mé gobar le níomh magarca an am sin an aislín óg agus cuman barteach gin an scéaltí fér agus scríb se rintracan agus scríb me se rintracan agus carmuidir ar nádaine agus bhí sin suppose an céad eisbris agam sa rudig an professionanta a bhí scríb agam a léirú agus a heispint de Guinea eile. Galant ar fad an scéal sin an túraga bhí cuabrú an écar le céanna. So den go dé deartha tú a spaigan tú nó de chuid ibre? Nuair mé am an scríbneart tá tú gcónaí rihan rudí lamnar tá tú léú nuachta nó tá tú ag garcar an talafis nó ag géisteach le scéaltaí is ar fel farstú so te scéala gahan daine agus bíon a gcónaí rudí simúla acu agus rudí daoine intathe. Éidir géirí a rint na scéaltaí sin go maiid. Nuair tá tú sí géisteach a daoine gur scóil beh drama lína galanta sí drama atí gan an sin tá scéaltaí galanta agus I suppose na daine atá hart timppel orm agus ghfuil an tá orm aithne a bheith agam mar thu spragan sin na. So rudí rialathe níos móna a spragan tú? Well I suppose that tú céh agus Chultúrlann bhainthe bhain an scéal sin le Callingbog nachrú a géirí Gaelic Lorch agus bhí teismóirí saci géirí a thógáil le Gaelic agus luair sí Ireland hamar fad. So but sin rud a bhaithí me se sa fear tíal? Yeah, but pastí socm spéim ar an gcuhan a ceinte daine and they're all, why are you talking Irish, mate? But chunky sin agus érig fascinates. So I suppose is scéal fiúgur hannig cúhollan agus méh a has an cófra heag céfa honey a chur an bhór ceart. Bhí sé bonithe a scéal fearil, Yes, a fear tíal. Na Jackrachtaí atá teismóirí agus érig géirí pastí saci a thógú le Gaelic is síl atá timplach barla an. Go cinse galant ar fad. So ceis cinneal cytach a go man seo anis, so cá faoi aitheantas duna mrás na halainn na leitheanta seo. Maithinn tú go bhfuil sé níos Jackra dóibh go fáil na duna fearr? Yeah, tá. Ní féidir annach bhfuil sílim héan go bhfuil rudí ag bogu a trá difriúil ach go fáil nach bhfuil an carfram is céarna níl an carfram meacht céarna an tá daoine iontaithe an atá ag golamach agus ag cruthú obair de mrá agus ag deanú iireacht gan a bheith burtha fan cinnal incur atá an le an
hierarchy agus an star tá buinte le orgláníocht scríbneocht léirú agus scanáníocht agus chláirna talafise atá bonus fur ar an foran, but maithíam tá sé bogu in san tro eile an is go bhfuil an talí géirí cenal níos cochrim. Buíhas mór linn amrá sin atá gáilhan cean. Na ceanráidíthe tá gáilach agus tá Johnny agus crothú obair sacu héan agus go tíonn siad san ghfuil mar an atá scéal hensin acu agus gur féidir nachfuil ferdaí fáhain scéal sin a choramach gur féidir na animatíon. An deartha tú go bhfuil dúlan ar bhí páirteach agat lei sin? Níl ruderbí a rihanlam, but níonan sin is a rá nárthla sé. Síle man rud atá me arcan tú ar na drámaí atá léirithe bonus na drámaí tá siad scrífeigh far tá siad léirithe ag far tá siad stúirithe ag far. So tá céad atá níos mó ag teachtamach go bhfuil mar an dú agus ag chuir scéaltaí sacu chun tosaí, but agus nílas agam mar hála sé nar éirí lamsa is léir go dálaíonn. So cad bhín tréimh se fanda am then COVID-19 an blion trethú hart, cean bach gur éirí le obair nó ar tháinig tú sláán amach gas? Bhí an tuidearg orm a rééis Janam codhór obair leis an ggéir agus chuir sé céistarm páirteach an sreich monologa go marmuid beo, so bhí orm monolog a scríú an then dearstorm a bheith mar eisteir san monolog céarna, so Jimmy mé lom agus run mé taide agus bhí me scríú lom an na pláisií le go bhrí hart an den your mar tapbog go lár lan an dún an me se rad má mé scríú so but bhí mix méú fi céú Jackras a dé sé de birch dearfarathe an drama scríb an monolog scríb me tréintan an teim a bhíar agus bhain sé le birch dearfarathe agus iad aitna defriúil le síal sacu, bud a géirí le éire hort den maithair. Agus so run me cenal scríúir sin agus bhí sin galanta mar thug sé déistú cenal éalaí amachchas an Jane Glassell sogam héana bhí golar ag an am sin agus an buú an mar dúirt mé níbalúthe le nervhí mé óg Dumradig go mé burtha ruderbí bhí mí a gcóí ar scríb sí sé fan ar papíad, and so bhí mé able to rudí a snéhiste a bhí chur imní orms agus Jackreachtaí a bhí agam so agus iad a chuirtíhhéir an ga characterí seo Martha agus Mary agus maithir sacu, so bhíon tuid ar gom fi sin an then bhí breid sás de lá agus rin si ceartahan ar ma droch géalaigh agus ma gramadí and then bhí ar hafid mu tíon na taí len héan, but bhí tú chun camera san áit ceart agus bheith an gréannig taitnú fríd an solas so bhí méid réithart mar stúrthúir sultaí so crack a bhí an. Bítas an cruúamlinn. An cruúamlinn, yeah. So and then chuirtú an stuff ag breid agus hanig sé ráit agus stúirtú mé ganan tú bun tréile seo agus cenal chur angle eile an camera agus is féidir an agóreachtaí anú, so bhí an simil fástú cenal a bheith obair mar sin agus an éisbrí nua. Yeah, agus rud defriúil anú fásta. Yeah, agus bhí cum galanta orthaí bhí siad ar roiid. Gur mai bhí si go hénta agus ba tan míid sin más agam ar éis an ggéir agus ar is ben atá man na háte te bríú gáthir an agus cair gur thug siad cad dúsa maithíonn tú cenal brad as a híon ar tan sean sin agad stuff a chuach agus sa daoine sásta bheith garcar fásta. Cinnte agus an brú sin a chuir héan ag tú héanana tafadaí agus an rud a scríúna. Cariad néan an iné sin na mianta nó na spricanna a mé agat den taí amachcin seo? Tá mé ag obair mar léiríthir ag mamate ar sreich podcréaltaí len BBC sreich podcréaltaí grin a bheith an and so tá mé obair sin falláthair and agus me ag obair orthú rí sé am go cenal féidirachtaí an fáinne I suppose like sreich scéaltaí grin site níor thar fáil firste, so tá mé ag
curs muid si he síosfáin sena go mid agus níl so go an rahí sé atrbí, níl so go an arcid in your BR, níl so go an leid in your BA fiú, but just the kennel sin an rud tá go bra for láthair. So an script de Pácréalta nó telefís? An smuoinú atá agam me go mid sin na gur siú telefís beidir atá I gceist, but ní anan sin sará gur sin an a bheits annig an dearú, beidir gur drama an arcán a bheits an na codú dé be madrais ar an ardan rihád. Bé ansam agam man sin grin ar her bell first, it's like everyone's cup of tea. Sin an rud, tá na ceanráí he seo an agus tá rudí intacha scrífa acu agus cracked and scoihin ar her first like Tá pásin tak defriil sin an nachhfuil. Agus ó thar go géaltach so gin héan ó gin fásta agus an bailach a dearan daoine rudí agus an rudí Chultúr almost. Agus an caidre bhí atar na daoine atá na coníonn seo fásta is jarcu defriil ó atrbí san tíre. Cinse ruidir leithe like definitely. So in sin a mé cefní cin ar lei her beagat an Chultúrlann agus tá an gur asú an ístan seo bag nóir, so an seaan ruidir bé amachtait mar cefné ar. Cean ruí a bhain mé méid sin soltas na chur sin ggéir ceistem gabhí san níideag am drama ar bhaim drama screw a bhí bannaí th muintir bhthir seoid agus scríomh mu sin tíhtí blion drama ar bhaim is rudí mí rud a hála. And but ihe special day sin nuair bhí muidir an ardan agus bhí muintir bóthir seoid is tí snarcan ag garcain, bhí sin gohénta sú se sin a has cin na cefní cin atágam de bhéan seo, but mardir 2000 san seo begralam cin crochí hartan cafe glas nuair bhí sin sean cafe glas an natcoir scolan. So is mé rud a hála den het sin amach th ceileí cé go blion do bóthir seo agus tuirtí gro na daoine sin an go mar sin mar eispéis agad mar scríbnúir agus eisteúir. Is Kevin le mé héan agus túna daflan an eisteúir eile a bhí ag eistracht san drama ag si mu sa siomar glas rih an drama agus an bartogin arcrét le hogla. Mar tá tú an sin scéal in de pásanta for rud a rinn na daoine seo cé go blion ó hen agus bhí just muid géirí go méid an scéal ceart in sethe a gin agus go méid siad san sásta leis an rud tá gom ní crochíonn tú álín agus go méid duine an sásta, but nuair tá siad ag sí san loch féicna ag gáir siad fearcha. Agus grúin ar sin buintí na daoine sin leis an Chultúrlann go maiid a bhaithí tú grú ar gin spéisial mar geall gur hit sin drama amach an seo. Just is daoine inta héad agus nuair smuoiníam séar na rudí inta ran siad le bhí atí chuthú le scolascail siú bhaí sin Chultúrlann. So tóg sí ceann an áíar nó agus tan taide gom gur cardal am na daoine seo a tan cummís na títhe sin agus sin na ganiad ní bheith géala gagam, ní bheith an Chultúrlann a gin ní chorbeh ní bheith. Bog mu inar asú bhí me agus máí an na coní Canada nuair bhí me bag buide agus bog mu ní ag achú sa dá agus bhí get bag Frankisrálas a gom ón talafest ag bhí Sesame Street Frankis nuair bhí mar talent sin. So hockey mommy me her knee school Brandon and female wamo a rash is never going to get a job in the shipyard doing that like that's for, but honey shade like in and different and she kind of money so come agus just Janan and ga hang his agus an pobble at on and takiak the hugging shade the uniala agus the murray well to Gary what again anu but dogging shit takiak that's not very Jana good kincha but Neil should Gary go tetsi tú tuisty Gary, codulacht agus tú a hógáil suas agus I suppose gan pobl na géal seo an iarthar fel farsin ní bheith hín ag deanú nuirí atá meid deanú agus tá mé be mé buiclo go jaw. Gaantar fá gur míle maigad an nula an agus an bhrathir le mar atá teachtamach gur míle maithagad a sfeid cainslin inné. Gur maigad héad Shinéad.